Diyos marenal daw po sa Indogabos. Ngunyan po iyon ikakagsiyam na Domingo kan ordinaryong panahon. Sa satuya pong Santa Misa ngunyan, ibata man ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat as in petition ni Lorraine Evana Clarete. Pasasalamat as in petition ni Lorraine Evanin and Robert Eifert and past recovery of Luke Rainer Eifert. Thanksgiving and petition of Lauren Evan Rubio. Thanksgiving for successful job seeking of Arnold Corby Bunyag. Thanksgiving Mass dulot ni Felix Riba as in Nene del Rosario. Thanksgiving and birthday blessing of Brancel Wayne Arcilla dulot kan Arcilla family. Healing and past recovery of Haji Balderrama. And Thanksgiving dulot kang Balderrama family. Thanksgiving for successful audiogram of Vic offered by Banji Alano. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salvi Cabral and Te Bahamonde. For divine guidance in safety and good health of Arnold II Bunyag, Jerome Rodriguez, Arnold and Corby Bunyag, dulot ni Binang Bunyag. For divine intervention of land dispute at Lidong Hibago, Salugon, Pawili, dulot ni Sis Nene del Rosario. For divine guidance, safety, and good health of Maria P. Dona and Bill Marie Rodriguez, Carmen and Cindy Bunyag, dulot ni Sis Binang Bunyag. For good health and total healing of Ronan Robredo, dulot kan Robredo family. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Lorenzo Juan, asin man para sa kalag kang mga naging membro kang CRC LLFCC, especially Lorenzo and Maria Corazon, para sa kapahingaluan kang kalag ni Arnaldo and Arvin Arnold, dulot ni Binang Bunyag, para sa kalag ni Nicasio, Digna, Hedson, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Felix Riba, para sa kalag ni Belen, Osias, Tita, Antonio, Salud, Jaime, dulot ni Nene del Rosario, para sa kalag ni Antonio, Natividad, Hilarion, and mga kalag sa purgatorio, dulot ni Maricel Villegas, para sa kalag ni Milagros, Herminia, Santiago Jr., Salvador, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Doti Monte and family, para sa kalag ni Luisa, Aurora, dulot ni Malu Bendicio, para sa kalag ni Lionel, Joel, Ludovico, asin Veronica, dulot ni Sis Ining. Ngunya na Domingo ang satuya pong tema, pagduwa-duwa sa pagtubod. Day kita papabayaan kan Diyos, kung makusog ang pagtubod niya to sa iya. Mayo dapat kitang katakutan, kung day kita nagduduwa-duwa sa satuyang pagtubod. Sa selebrasyon niya to kan Eucharistia, ipahayag niya to sa Diyos na kita danay na nagsasarig sa iya. Ang satuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius S. Romualdo, Chancellor kang Archdiocese kan Cáceres. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Father Jesus. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung di ka buya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanay, kami sa imo pinapuli. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Ang grasya asin katuninungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama asin kay Hesukristo kagurangnan mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadyi ako kay Santa Maria Danay na Berhen, sa gabos na Angheles asin Santos, pati asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taon para kay ang Inuumaw miika, pinurukyaw miika, sinasamba miika, Pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mong ramurawayan, kahurang na Diyos, Mater langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang ang Panginoong Hesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, paheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, pagkoaan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, paheraki kami. Ang kasalaan banal, ikasalaan kakurangan, ikasalaan turong kahalangkan. Jesu Cristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, sagkod paman, nasa pasabong kan Espiritu Santo, nangangas kaming mag-apod sa ngaran na Ama, himuon mo sa puso mi ang Espiritu nin pag-ampon nin mga aki, tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana, huli kay Jesukristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade,
kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapasabot sa to, na kun si Propeta Elias, na disganar, ipamati sa iya, ang Diyos no na presensya, na nagtatao nin kusog buot. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa inot na libro nin mga hade. Naglaog si Elias sa lungib, tanganing magpalihis duman nin banggi. Uya duminatong sa iya ang tataramon kan Diyos asin nagsabi. Nag-aano ka digdi Elias, nagsabi an kagurangnan. Magluwas ka asin magtindog sa bukid, sa atubang kan kagurangnan. Uya an kagurangnan nag-aagi. May dakula sa kamakusog na duros na guminatak kan mga bukid asin pinasaan mga gapo sa atubang kan kagurangnan. Mayo sa duros an kagurangnan. Pakatapos kan duros, naglinog. Mayo sa linog an kagurangnan. Pakatapos kan linog, kalayo. Mayo sa kalayo an kagurangnan. Asin pakatapos kan kalayo, hinghing nin katuninungan. Pagkadangog ka ini ni Elias, tinahuban niya an sa iyang lalawgon, kan sa iyang manto. Luminuwas asin tuminindog siya sa bunganga kan groto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Dadangugon ko kung ano an itataram kan Diyos. Tamataram an kagurangnan nin katuninungan sa iyang banwaan. Totoo, harani sa may pagkatakot sa iya ang tabang niyang kaligtasan. Tanganing mag-erok an kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. An karahayan buot asin katotohanan nagsabatan. An kasuriputan asin an katuninungan nagkugusan. An katotohoohan nagsupang sa daga. An kasuriputan nagdungaw hali sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Taan kagurangnan man magwawaras nin karahayan, asin ang daga niyato magbubunga. An kasuripotan maglalakaw sa atubang niya, gigibuhon niyang dalan ang sa iyang mga gyera. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Ipinahayag ni San Pablo ang sa iyang pagmundo sa mga tawong dai nag-ako ki Kristo. Himateon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, katotoohan ang sinasabi ko. Digdi ki Kristo, dai ako nagpuputik. Nakikipagsaksi ang konsensya ko sa Espiritu Santo. Naigwa ako ning dakulang kamundoan asin ding untok na kulog sa sakong puso. Taika kapamibi ko kuta na ako mismo ipatunod sa sumpa suway ki Kristo. Para sa mga tugang kong kadugo ko, susog sa laman. Sinda mga Israelita, sa indaan kamugtakan nin aki, an kamurawayan, an mga tipan, an pagpautob kan tugon, an pagsamba asin mga panuga. Sa inda ang mga patriarka, asin gikan sa inda ang Kristo kun sususugon an laman. Siya na nasa ibabaw nin gabos. Diyos na inuumaw sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakapakakana niya ang mga tao. Pinirit ni Jesus na maglaog ang mga disipulo sa sakayan. Kasi nag-enot sa iya sa ibong, mantang pinahumali niya ang mga katauhan. Pakapahumalia ang mga katauhan, nagtukad siya sa bukid, siblag sa iba, sa pagpamibi. Pag sinarom siya na sanaan niya duman, ang sakayan harayo ng marhay sa baybayon, pinapasakitan kan mga alon, tasungsong sa duros. Ikaapat na turno nin pagtanod, pagkabanggi, nagdulok siya sa inda, naglalakaw sa ibabaw kan dagat. Ang mga disipulo, pagkakita sa iya, na naglalakaw sa ibabaw kan dagat, nasindak, multo, sabi ninda. Asin sa katakutan, nagkurahaw. Tulos nagsabi sa inda si Jesus, pakusuga ang sa indong buot, ako ini, day kamo matakot. Nagsimbag sa iya si Pedro, kagurangnan kun ikaiyan, padulo ka ako sa imo, sa ibabaw kan tubig. Nagsabi, madya, paghilig hali sa sakayan, naglakaw si Pedro sa ibabaw kan tubig, asin nagdulok kay Jesus. Alagad, pagkahiling kan duros, natakot, asin pagpuon, paglunod, nagkurahaw. Kagurangnan, ligtasan ako. Tulos, iginawgaw ni Jesus ang sa iyang kamot, asin kinabit si Pedro. Ang sabi sa iya, kulang ang pagtubod, tano ta nagduwa-duwa ka. Pagsakat ninda sa sakayan, naghupa ang duros. Si mga nasasakayan, nagsamba sa iya, na ang sabi, totoo, aki ka kan Diyos. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag umaus sa imo Kristo, matukaw po. Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang. Diyos marinal daw man po, Father. Iguaning istorya kan mga turista na nagduman sa dagat nin Galilee, nagkaigwasinda ning boat ride. Hinapot ninda kung guraano ang bayad, sabi kang si tourist guide, $50 per head, per person. So almost 2,500. Kaya sabi kan si mga turista, kaya man palan naglakaw na lang ang kagurangnan sa mahal kan bayad sa sakayan. Matugang, ang mga babasahon ngunyan, madadangog niya to ang kadipisilan sa buhay.
Halimbawa sa inot na babasahon, si Elias nagdulag sa mga mawot na gadanon siya. Huli kan sa iyang pagbalangibog kan katotohan laban sa mga nagsasamba sa mga Diyos-Diyosan sa nabaal. Kaya yaon siya sa lungib. Labi-labi ang sa iyang inaagihan na pagsakit. Padikit-dikit, kinakakansyakan sa iyang pagkatakot, asin nawawara na ang sa iyang pagtubod. Kaya hinanap niya ang Diyos. Nagpahiling sa iya ang Diyos, bako sa duros, bako sa kalayo, bako sa paglinog, kundi sa maluyang tingog. Ani kaduwang babasahon, nadangog niya to na nagmundo si San Pablo. Huli sa dai pag-ako kan mga tao sa kagurangnan. Digdi na diskubre niya ang sa indang kakulangan sa pagtubod. Siring man kayan ang ebanghelyo niya to ngunyan. Ang kagurang na nagpapangadyi, inabot nin banggi, napaturog siya, hinahampasinda nin mga alon, makusog ang duros. Napamata siya, nagkakasiribot, nagkakatarakot ang mga disipulos, nagrani sa inda si Jesus, naglalakaw sa ibabaw kan dagat. Anong sabi kan mga disipulos? Multo iyan. Nagkurahaw sinda sa takot. Sinsabi nin kagurangnan, pakusugan sa indong buot, ako ini. Then sabi ni Pedro, kung totoong ika, padulukon mo ako sa ibabaw nin tubig. Kaya sabi nin kagurangnan, madya, magdulo ka. So kanamatian ni Pedro, ang duros, ang kusog kan duros, nagluyaan sa iyang pagtubod, bigla siyang naglubog. Kaya sabi niya, tabangi man ako kagurangnan. Inunat nin kagurangnan ang sa iyang kamot, asin sinabihan si Pedro, maluya ang pagtubod, nagduwa-duwa ka. Then biglang naglinaw ang panahon, sinda nagsamba, asin sabi kan mga disipulos, ikamananggad ang aki ng Diyos. Tano ta natakot si Pedro? Kasi nangibabaw ang sa iyang kaluyahan kaysa sa iyang pagsarig sa Diyos. Natatakot siya. Dahil niya kayang makontrol an sa iyang buhay. Kita pag hinapot ko kamo, tano ta natatakot kamo? Natatakot kita dahil mayo kitang kontrol sa sarong bagay. Pag mayo kaning kontrol sa sarong bagay, grabe ang sa imong kinakatakutan. Okay? Pag nag-utang ka, dahil ka nakakabayad, masabi ka, baka dahil ko mabayaran. Kasi mayo kaning kontrol. Natatakot ka. Okay. Natatakot ka na baka ang sa imong agum manloko. Nagpaparaduda ka. O natatakot ka sa kahilangan. Minsan makatakot na may helang. Ako nga ni, dawa sige kong sabi, sana mayo man akong helang. Tapos, na-discover may diferensya pala ako sa prostate, tapos sa kidney. Dahil ko nakakaturog, sabi ko, grabe, mayo akong kontrol. Dati makusog-kusog, tapos may helang ka. Diba? Masakiton ba gayan? Kaya natatakot ka. Ano ang mangyayari sa sako? Ano ang mangyayari sa sakuyang mga aki? Natatakot kita dahil mayo kitang kapangyarihan. Mayo kang kontrol sa sarong bagay. Kaya grabe ang sa imong kahaditan. Dahil mo aram kung ano ang mangyayari ngapit na panahon. So natatakot kita, tamayo kitang kapangyarihan. Dahil ta nakukontrol ang satuyang buhay. Dahil ta nakukontrol ang mga bagay na mayo kitang kakayahan. Sisay ang may kapangyarihan. Sa Ebanghelyo nadangog niya to ang Diyos. Ang Diyos nagpamidbid sa sato para magtiwala kita. Kasi may mga bagay ako unta, may mga bagay kitang daita kaya. Taano kaya mong magpapundo ning bagyo? Daiman. Ningani oran, daita kayang papunduhon. An may kapangyarihan ang magpapundo kayan, iyo ang Diyos. Kaya enot ang giniibon ning kagurangnan, iyon ang magpamidbid sa sato. Yan ang inaapod niya tong Theophany. Dawa sa inot na babasaw, nagpamidbid ang Diyos.
Nag-agi ang duros, nag-agi ang kalayo, nag-agi ang daguldol, mayo duman ang Dios. Kundi nadangog niya to ang Dios sa sadit na tingog. So yan inaapod niya tong theophany. Ang inaapod niya tong revelasyon. Bako lang ining simpleng milagrong paglakaw sa ibabaw nin tubig, kundi pagpamidbid kung si Isaysya bilang kagurangnan. Iyan ang katuyuhan niya. Anong sabi nin kagurangnan? Ang sabi nin kagurangnan sa inda, ako ini. Tapos anong sabi kan mga disipulos? Ikaman ng God, an aki nin Diyos. Sigwa siyang darang mensahe nin katuninungan. Sabi niya, day ka mo matakot. May mga bagay kitang kinakatakutan, alagad inaasigurar nin Diyos. Sabi niya, day ka mo matakot, bako akong multo. Ako ini. May dara siyang mensahe nin kapangyarihan. Sabi niya, ako ini. Sinasabi nin Diyos ang sa iyang identity kung si Isaysya. Parehas na tataramon pag nagpapabisto siya. Sabi niya, ako ang dalan. Diba? Ako ang buhay. Ako ang katotohan. Ako ang tinapay nin buhay. Ako ang marhay na pastor. So nagpapabisto sa to ang Diyos. Tangani na mawara ang satong takot. Asin magtiwala kita sa iya. Ayan. Iyan ang katuyuhan. Kan maglakaw siya sa ibabaw in tubig, nagpapamidbid siya sa satuya. Sinasabi niya, ako ini. Magtiwala ka. Kung igwakan, kung mayo kaning kapangyarihan, ang Diyos igwanin kapangyarihan, kaya niyang baguhon, kaya niyang itao sa satuya kung ini sa iyang pagmamabuton. Kaya, sinabi niya si Pedro, Pedro, maluya ang sa imong pagtubod. Taano? Dahil si Pedro nag-focus sa iyang pagkatawo bako sa kapangyarihan nin Diyos. Panduha mga tugang, ang ebanghelyo ngunyan nagpamidbid sa sato kan satuyang pagkatawo. May hilingtaan sa tong sadiri sa pagkatao ni Pedro asin sa ibang disipulos. Kaya baga kanahiling ninda si Kristo, sabi ninda multo yan, kalagyan. Kaya marisa niya to na ang pagkatakot nagpaparelisa kung mas nahihiling ta ang kinakatakutan kaysa sa biyaya na naghahalat sa sato. Ang kagurang na nagpapamati sa to araw daw. Kaya lang mas nahihiling ta ang multo kaysa biyaya na tinatao sa sato. Kaya natatakot kita. Minsan nahihiling taan kawaran ang kadipisilan kaysa oportunidad. Nahiling ni Pedro ang sa iyang kadipisilan kaysa oportunidad na maipahiling niya ang sa iyang pagtubod. Iyan ang dipisil sa satuya ng mga tao. Mas madali tang mahiling ang kadipisilan, mas mabilis kitang magreklamo, kaysa mas mahiling ta ang biyaya na dara nin kagurangnan. Mas mabilis sa tong mahiling ang problema kaysa biyaya. Mas madali kitang mag-criticize sa satuyang kapwa kaysa mag-umaw. Mas madaling magraot kapwa kaysa magrespeto sa dignidad nin tao. Mas madali mag-atras sa problema kaysa mag-atubang sa kadipisilan. Kaya si Pedro nagsabi, sabi niya, kung ikaiyan, palakawaman ako sa tubig. Okay. Nagkulang sa inot, marayan sa iyang pagtubod. Okay. Alagad, dai niya kinaya ang sarong bagay na imposible. Kaya dapat igwakitanin mata na nakakahiling, bako lang kan mga biyaya, kundi kan milagro nin Diyos sa araw daw niya itong pagkabuhay. Sabi kayan, see the visible, believe the incredible, do the impossible. So, ang kagurangnan, siya lang ang may kusog buot magsabi. Sabi niya, magtiwala ka sa sako. Ini ang kaipuhan sa sato.
Mailing niya to mga tugang na habang nagahaloy, si Pedro nagluluya man an sa iyang kaluyahan. Nahiling niya ang kaulangan. Nahiling niya ang darakulang alon. Sabi kayan, obstacles are those frightening things you see when you take your eyes off the goal. An inaapod niya itong mga kaulangan, mga bagay na nakakatakot sa satuya. Pagdain na an sa tong mata, dahin na nakafocus, duman sa satuyang goal. Nadidistract kita, kaya natatakot kita. Kung magrayo an sa tong mata sa kagurangnan, mas nahiling ta ang mga bagyo sa satuyang pagkabuhay. Kaya dinadaog kita kan satuyang pagkatakot. Sabi kayan, the fear of losing is greater than the joy of winning. Kaya kita natatakot. Pag natatakot kita, mas nahiling ta ang kadaugan sa buhay kaysa kadipisilan o kaysa triumpo sa satuyang pagkabuhay. Kaya ang kagurangnan, nagpamidbid sa satuya. Sabi niya, kaipuhan ta ang pagtubod. Kaipuhan ta ang pagtitiwala sa Diyos. Nagiramduman nindo ang kanta, when you walk through a storm, hold your head up high, and don't be afraid of the dark. Pag nahiling ta ang kadipisilan, yan hinulitan, nakapokus kita sa baba. Nagiramduman ko ang sakuyang ama. Pinasakat ako sa bubong. Sabi niya, nahangog ako. Sabi niya, day ka ngani magparahiling sa baba. Magiling ka lang sa taas. Tanganing day ka mahangog. So siring man kayan ang kamautan nin Diyos sa sato. Ang krisis, ang problema, kadipisilan, nagpapahiling kan satong pagkatao. Kung hararom ang satong pagtubod sa kagurangnan. Kung kita man nagluluya, madulog kita sa Diyos, maluhod kita, mapakumbaba, masabi kita kagurangnan, ligtasan man ako, tabangi man akong malampasan ang krisis na sa kong inaagihan. Mga tugang, giromdumon ta na ang Diyos manunumpungan ta sa maluway na tingog, sa tahaw nin kadipisilan, sa tahaw nin trahedya, dawa sa tahaw nin kadikluman. Namin biran ta ang Diyos, asin kita bilang simbahan, ang sayang kapangyarihan, ang magpapakusog sa satong kaluyahan. Amen. Matindog na po ang gabos. Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dai linalang, huli sa iya nagkaigwah nin gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman, huli ka ni Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na nitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios, sagkod kagadanan, Asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na nabuhay buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon in buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, sin nagahalat ako, kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen.
may pinakusog na pagsarig sa pagkamuot kan Dios, nan sa iyang pagtabang danay na harani, mapakumbaba kitang mamibi sa iya para sa satong mga kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, padagos nagiyahan kan makapangyarihan na presensya kan kagurangnan, urog na sa mga bagyo asin katibaadan na inaatubang kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magpusog ang satong pagtubod, asin magkusog kita sa pagsarig sa presensya kan Diyos, sa tahaw nin mga kahurasaan, sa araw-aldaw na pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagpapataw-pataw sa maribok na dagat nin buhay, makaduong sa matuninong na pailihan kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, maging mga kasangkapan kan mamumuton na pangataman kan Diyos, asin kan mga paradara kan rangan ni Kristo sa mga nagihelang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga paratubod nagadan, magugma sagkud paman sa langit no nakapahingaluan sa presensya kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, pakusugaan sa mong pagtubod, tanganing magdayupot kami sa buhay kan sa imong simbahan, dangan padagos na magutob kan sa imong banal na kabutan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos. Thank you. Sa inos na kabuhanan, at sa buyang buhay sa kumpaman, kaupahan sa buyang puso asin kalam, na ikananay na paglingkuran. Sa imos na kabuhanan, at sa buyang isip masinuot, inunusay ko sa imo kakalikasan ko, para sa kaumawan mo. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tangani ang sako asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, kagurangnan kaugayeng akua, an mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak winaras mo ang mga idudulot, asin mapangyaring gibuha, na magin misteryo kan samuyang kaligtasan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkuran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo,
anamotan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan gabos na angheles asin santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak na sindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang kabuhay mo liwag, pinapahaya. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawkon. Kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen ay ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sayang esposo,
kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupan nakapagayagaya sa imo, magkanigon maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kay banya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya Amo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, nisiring sa langit. Ang samo kapanon sa araw-aldaw, itao mo sumuya ngunya, asin tawadon mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asin are kami pagdarahasa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Litang sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan tinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan,
Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Ang hawak ni Kristo. Jesus tinapay, ning pagkabuhay, banal na
Matindog po ang gabos. Mami, Mami, bi kita. Kagurangnan, ang mga sakramento na sa mong inako, pagligtas lugod sa mo, asin kami parigunon sa ilaw, kan sa imong katotoohan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa anunsyo asin pasasalamat. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Ang satuya pong mas sponsor, Adonai's Love Community. Siringman, pasalamatan taman ang satong akolito, mga nagbasa asin ministro laiko, asin siringman sa Indo Gabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indo. Pasalamatan taman po ang management kan PVN Broadcasting Network asin Convert sa pagpadagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PVN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Siring man po, sa maabot na September 1, First Friday, magkakaigwa po kita nin Alay Ki Ina, overnight vigil po nagigibuhon sa Basilica Minori. Kamo po iniimbitaran na makisumaro sa gigibuhon na ini, asin magkakaigwa po ning Santa Misa, asin misa ning pagpapaumay. Magpupuon po an sa tuyang okasyon alas 6 nin Domingong Banggi hanggang September 2, alas 4 ning aga. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. hidukuan payo asin maghagad ng bendisyon. Ang Diyos magbendisyon sa Indo, sa gabos na langit no na bendisyon, asin danay kamong maging banal, asin malinig sa iyang atubang. Balakid siyang magwara sa Indo, kan mga yaman, kan sa iyang kamurawayan, maghulit sa Indo, sa mga tataramo nin katotohan, magtukdo sa Indo, sa maray na bareta nin kaligtasan, sindanay na magpayaman sa Indo, sa magturugang na pagkamuot, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Ama, sin Aki, Espiritu Santo, paghilig asin magdanay sa Indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pasalamatan ang kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat po sa Indo Gabos. Have a blessed day. Lakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman Banwaan siya sa Yakob munyan. Ang tatarahamot na natamo, ang pinapahay na nagpasok, ang murahon nin pagkong gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya na